Ants Tael . üks . nii , me oleme tagasi . kaks korda nädalas nüüd . super , aitäh teile , kõik , kes ei ole subscribe inud . see vahid , subscribe'i , sa tunned , kuidas sul on nagu elujõud on kadunud , energia null , see ei ole reaalne , et ühe saate puhul nagu siuke emotsioon tekib . ja tegelikult see on nukker , noh . see on väga nukker , aga ei pole midagi , me jätkame samas vaimus , me oleme heas tujus täna jälle , kõige parem kaaslane osa viis . tõstame natuke veel vaikselt , eelmine oli 7000 , teeme nüüd 8000 . ja vaat , kui 10. episood jõuab , siis teeme , siis on täpselt see 10 000 finaalepisood , finaale , grande . ei , sa reaalselt nagu oled ülitore inimene nagu , päriselt . ma olen nii imelik kuulata mingeid häid sõnu enda kohta , sest kõik , mida ma tavaliselt saanud olen nagu , juhus ma olen nii kole ja nii paks ja juhu , äkki . kui sa keskendud ainult sellele , et sa oled kole ja paks , siis sa oledki . olen . ei . aitäh . ei no , kui sa keskendud sitale , sit kasvab , kui sa keskendud heale , hea kasvab . ja mulle meeldis see mõte , aga seda oleks siin natukene kuidagi teistmoodi . aga mõtle enda kohta positiivselt , siis sa nagu mõtled enda kohta positiivselt . kui sa oled kole ja paks , siis sa oledki kole ja paks . aus . ja kuigi Pert serveeris seda natukene või täitsa ikka piiri peal , vaata , siuke nagu . kui sa mõtled nii , siis sa oled . saan kõigiga läbi isegi , kui niimoodi ei meeldi mulle . ma olen selle saatega nii palju muutnud ennast . mulle Kelvin meeldib , mulle päriselt Kelvin meeldib . nii südamega poiss . ja ta ületas ise ennast , mis on tore . ja ongi , need pool on läinud ja tegelikult ongi nagu kuidagi nagu siuke hästi nagu arenenud ka . ta ei lase mingisugusel nonsensil nagu Koškal on endale pähe sittuda ja ta lihtsalt ütleb , kuule , need Koškad tõmbavad , minge toast välja , ma tahan magada , ära pingu , ära mölise , nii lihtne ongi noh . eks me kõik teeme vigu , see on okei , sass , kõik teeme vigu . kas sass praadis just hakkliha ? paberiga , mis imeb seda vedelikku . see oli vist mingi paar episoodi tagasi , nad tõmbasid selle paberi sealt välja . mingi pool paberit on hakkliha sees . järsku hakkad sööma , vaatad , mis asi see on . Meloman Sass tuli saatesse ootustega kohata ühte hoidvat ja toetavat sõpruskonda . vanglatoit või midagi , kuskil vanglas pakutakse . kas te nagu maitsestasite ka seda või ? pannkoogid olid mega head , aga Teppo tegi seda ainult sakkappimiseks teistele , aga see täna suht palju hääli selle tõttu . alguses oli mingi tiim , mis tekkis , aga nüüd ongi see tiim kadunud . sellepärast , sest Teppo üldse ei meeldi mulle . pärast seda kahte võitu ta on nagu veits ära tõusnud . ei ole võimalik , see ei ole võimalik , et sa siukse asja peale ära tõusnud , see ei ole võimalik , ei suuda seda uskuda . sa said kaks tiitlit olla kõige parem kaaslane . majast välja minna , jalutada natuke Teidile. Kuskil ja sa tõused ära . aga meil oli õigus , see grupp hakkas lagunema ja nüüd ongi lagunenud . Kevin hammustas läbi ja nii lihtne ongi . ei , aga mina ei tulnud ju siia saatesse kaotama , mina tulin ikka võitma . eks ma teen endast kõike , et võidu kätte saaks . ja kui seda lõpuvõitu ei saa , siis lähen drag queeniks . ma lähen Kalev spaasse kuuks ajaks mida iganes tegema , mis nad teevad seal , mis see võidusumma oli . võidusumma , võiduauhind . Kalev spa kuu aega külastus , ma arvan , et seal on mingi konks ka veel sees . 9-11 hommikul , selles vahemikus ära käima . sa kurjast jäävait . Kevin ise on siin mahedalt ringi liuelnud , nii et keegi ei pane ei tähele ega ka pahaks , et ta tegelikult ei tee peaaegu mitte midagi . mul on kõik ette taha ära tehtud . nii ja voodi tehti ära , Kelvin tegi . mis ta on selle , mul on nagu , mis tal viga on , nagu miks te teete niimoodi , aga mulle sobib . Kevin on nii soe inimene , ta annab nagu nii sooja vaibi ja mul on nii tore olla temaga . inimestest ma ütleks , et kõige nunnum on Kevin , sest ta tundub väga selline siiras ja tore . kas see nagu ei tundu olukord , kus sa oled kõik need teised ümber sõrme keeranud , sa ei tee mitte midagi ja sa oled , sinu eest tehakse kõik ära , nii et need inimesed ei saa isegi aru , et nad on manipuleeritud . see on ju Kevini jaoks perfektne . Ideaalne , sest ta ongi kuidagi lambist kõige parem kaaslane põhimõtteliselt . suurepärane ju Kevini jaoks . hea skeem . väga hea taktika . ja toimib vist . ja väga hästi toimib . nagu see , et ta Teppost niimoodi vaata kohe ausalt rääkis ja mingid muud asjad , ta ongi nagu siuke hästi nagu kuidagi tundub aus inimene ja siuke noh , siuke südamega veits , et saab aru ka , et ei taha teistel liiga teha . ta saab aru , et tema eest tehakse need asjad ära , et nad ei saa aru , miks seda tehakse . aga ta on täiesti kõik ära , nii ära manipuleerinud , et keegi ei saa aru ka . Kevin oli nagu lahe , et ta on mingi tõenäoliselt meeldiv mees , vedakas istub seal , aga nagu .
Kevin istub. Ma tean, nagu, ma tean. Tätoveerija Sofi ja maamees Perdi vahel süttinud romantikaleek on kahvatunud. Niiud on sellised huvitavad. Ja vahepeal nendega on hästi tore ja vahepeal nendega nagu ei ole üldsegi tore. Sassil on aga tärganud sümpaatia Johanna vastu. Kuid Johanna ei tea sellest kahjuks midagi. Isiks sellega on nagu täpselt see nii, mida ma tahaksin olla, aga ma olen lihtsalt ise nii kõdagi valkne kada mingid muubi teha. Teie koos vedetud kuu on teid kõiki kaunistanud. Stop the cab, bro! Mis kuradi kuuna, see ei ole võimalik! Ka meil on sõpru selles valdkonnas. Ka me tunneme inimesi. Jah, tegelikult oli. Võibolla tunneme. Tunnistagem, see oli 10 päeva. Tunnistagem! See ei ole 2 kuud. Me nõuame fucking seda nüüd juba. Aga kes esitegi viitsib 2 kuud saadet teha ja see lihtsalt ei ole võimalik. Ja ma ei saa aru, miks peaks sellist asja valetama. Ma ei saa aru. Me hakkame tegelema moega. Mitte tantsimise ajal ei tegelenud moega. Nee, kõik läheb ühte aukuna. Täna värskendame garderoobi. Teid ootavad lõiked, kangad, niidid, nõelad ja õmblusmasinad. Parimat paari ootab auhind. Iga paar peab, see on alla joonitud, valmistama ühe riideeseme, mida hindab kohtunik. Roovile pannakse kannatlikkus, osavus ja nutikus. Sest kasutusele tuleb võtta vanad moeajakirjad ja lõike lehed. Pert istub üksinda eraldi tooli peal ja uurib seda lõigete paperit ja mul on tohutult hea meel näha, et ta päriselt huvitub sellest ja et ta päriselt tahab aru saada, mida need lõiked seal tähendavad, mida need joonised tähendavad ja kuidas sellist asja üldse teha. Teeme nii nagu jumal juhaldab. Ma olen nii kohta. Kõige iroonilisem osa ongi see, et ma tegelikult olin suvetööl käsitöös selle sama asja pärast suht. Pidin särgi umblema. Wow. Aga kas nagu käsitöös on võimalik suvetööl? Ma just mõtlesin sama, et ma oleks nii fucking kettas, kui ma peaksin... Sa olen mingi suvi ees, vaata. Ja, mõtlesin, sa istud tööõpetuse pärast, istud suvel fucking kuskil tunnis ja ma ei tea, treid seal midagi. Aga perses tegelikult, kassiks niimoodi ära. Meil oli kärdas, et niimoodi tööõpetuse maja on täpselt Statka kõrval, vaatad aknast. Kõik vennad mängivad jalgkaat. Mis jääb anes? Saed! Saad näppu kootsad. Koskaga me tegime koostööd küll. Ma tahaks loota, et me sujus hästi, aga ma nägin, et ta pigem traageldas ja õmbles rohkem. Ma pakkusin küll abi, aga ta küsis, kas ma traageldan kiiremini kui tema. Ma ütlesin, et ma ei tea. Ja siis ma lasin tal ise traageldada ja seda tahtis õmmelda ka, nii et ma ei olnud vastu ka, sest et ma nägin, et tale vist meeldis see. Koskal ongi see, et ta teab, et ta on selles ta tahab selles hea olla, kuigi ta ei suve tööle. Ja nüüd ongi see, et tabai, ma näitan siin nüüd, ma käsid õpetada. Jah, ta tahab käestada. Käära ei ole, see viitsalt tuua või? Kas seal on nüüd käära? Algkükis on. Ma olen tuon kähkudis. Aitäh sulle. Heene ei tee manipulatsioonist. Manipulatsioon 1-0-1. Sa saad aru siit midagi või? Ärme vaata pigem seda. Aga kas kasutame oma fantaasiat siis? Jah. Ta väis on jumala lahe. Tundub parem on ju. Me ei võtnud lõiget selle pärast, kuna me mõtlesime, et me ei viitsi nii palju asju tegele teha. Umbes jätad meelda. Jokes write themselves. Joonis on ees. Ma mõtlen oma peaga ise. Kõik numbrid on olemas. Pohui. Siis vaata, siis teeb niimoodi vaata. See oli ära. Umbes. Saad siia? Sa kuhu? Ei ole võimalik. Ja tegin, ma olin siis ära. Ma ei teinud tööõpetu, siis ma ei teinud. Aga sulle ei teinud? Ja viimased 2 aastat ma ei läinud üldse tundi kohale. Ma saatsin mingit teisi inimesi vahepeal mingist teisest koolist. Mitte asja? Manipulatsioon 1-0-1. Sa saadad teisest koolist venna enda asemel tundi ja ütled, Kevin on siin. Väga haige. See on see, vaata, kui klassisõpetaja läheb nimeliselt, et Robin, siin, Andrei, siin, Kevin ja siin. Kikas ma ei läinud viimased mingi 5 aastat. Issa, jumal. Kui Kelvin ka ütleb, issand, jumal, siis on ikka esine kava. Ega valesti midagi. Kevin ei lihtsalt jusu, ma kõrv, tegin kekkas. Issand, jumal. Sa vähemalt siis näeb hea välja. Näeb, pah. Sa oled nii positiivselt sätastatud. Mulle öeldakse nii positiivselt siin. Kui nad nüüd teaks mind. Kas sõga ei tule? Kokapois Teppo ja Meloman Sassi kääride alt võiks tulla kerge mantel, vähemalt lõigete järgi. Mul tuli mõte. Nee. Tämm, mida ma teeksin
kui ma peaksin riidese minu tegema või? No. Seeliku. Mini seeliku. Minu pust olgu ta mini. Laus. Sul on nagu võtad mingi nii laia riidene, no see mini vaatane. Sa võtad suhteliselt pika ribadene, võtad mingisuguse mingi meeter, meeter 50. Sa keerad, lihtsalt keerad üle, õmbled teiselt poolt kokku, võtad võõ ümber ja seelik. Okei, okay, eks ühesõnaga, kui tuleb kolmas hooaeg, siis sa oled osaline. See, jah. Teen seelikud. See oli tegelikult see oli päriselt see, mis sa tahtsid teha teine. Jaa, ma tulen. Et võtke mind palun. Palun võtke mind, ma tulen. Pandi täna paari teeb kogema. Nagu võibolla me saame oma vahel rohkem nagu bondida ja rääkida juttu ja võibolla nagu saame nagu päriselt nüüd nagu hakkame rääkima oma vahel. Kuna midagi pärast meie vahel on mingisugune viha või nagu beef ja ma ei saa aru isegi miks. Saame kostüümi valmis. Ja, nii et nagu saime hakkama. Ühes tiimis pusivad tätoveerija Sofi ja gümnasist Ingrid. Me teeme öökleiti. Oma kättega teha ma hindan seda täpselt nii, et kui tuleb hästi välja, siis see on üks väga suur ime. See on mina ei pea iga asja, mis ma teen. Kui tuleb hästi välja, siis on see üks suur ime. Ja õmblemise poole pealt ma nagu olen midagi õppinud põhikoolis käsitöötundides, aga ma ei jõudnud sinna väga palju, sest et ma ei saan kunagi oma klassiga läbi ja ma ei tahtnud käia seal. Tätoveerija Sofi on see vastu elevil. Kogemus on oma oline paar kuud kutsekase rätsep. Kui aga kleit hakkab kuju võtma, läheb Sofil tuju ootamatult ära. Ma olen nagu kõinda nagu perfektsionist, seega nagu midagi lähe nii nagu ma tahan või nagu plaanipäraselt nagu sendeks kleidi tegema midagi, siis nagu ma murdun. Ja siis ongi lihtsalt, jah. Mis on siis kuues päev? Kuues päev. Väga. Jällegi kitsed. Silkavad üle heinama. Nad on lõbusest tujus. Nad on lõbusest tujus. Viimsed päevad, vaata, sellepärast nad ongi nii lõbused, naudivad viimast. Nad teavad, et kohe. Maames Pert on tänases saates ilma partnerita. Seega temal õmmelda ei tule. Küll aga peab ta õmblejaid toitlustama. Praegu Arturitele käib sibul. Tavaliselt nagu käib, jah. Pert, 20-aastane noormees. Loeb hetkel retsepti, kuidas praekartulit teha. Wow, kas ma tunnen siin mingisugust irooniat või? Sidni, ära kiusa. Sidni, kene. Mis sa kiusad, Pert? Kas me paneme sinu kööki või? Paneme sinu kööki või? Ma tahaks näha. Teeme oma koka show või? Ja Sidni on esimene. Ja siis paame praekartulit talle tegema. Vaata, mis ta hakkama saab. Kui on 9 inimest ja 7 kartulit. Peaks seal lugema raatu rasvaine, pane kartuli liivud pannile. Miks see vend loe all seisab? Ma ei tea. Siin on pandud mikrofon talle, et ta räägiks mikrofoni ja muidu pole siis maiki, mis seda võtaks vaata. Ma arvan, see on see vaata, see on võibolla see mingi psiholoogiline asi, et tõused natuke kõrgemale maapinnast, siis äkki kuidagi nagu see mõjutab mingisugust tegevust. Ja mul pole õrna aeva, millest ma räägin. Kuidas sulle tundub? Lase veel nii krõbedaks näha. Vaata, et sibul kõrbeb põhjas nii kogu. Jaa, sibul, aga on GG. Mina köögis vaata, kuule söögiga on keegi, samal ajal on siin. Midagi teed, aga sellega on ikka keegi. Ja siis pärast meie joomingud kõik küsib, et kus Andrei läheb, sest sibulaga on keegi. Noh, sibul läks veidikene kärsama. Sina ainult veel enda sünnipäeva pidu. No see on ikka täitsa ära kärs on seal kõik. Pane kartu. Pannile, pööra, viile. Aha, pööra viile, mitte viiele. Opa! Peeret! Saad aru? Peeret! Pert hakkab ka siuke väsimus neid näitama. Kahjuks küll, jah. Ta on teinud nagu kõik vaata enda poolt ära. Ka kõige tugevamad murduvad lõpuks. Saad aru? Seal saates küll. Oota, kas sa kasutas kartulipraadimisteks retsepti või? Jaa. Sa proovisid teha kõige parema vaata. Aga see läheks peki. Jaa. Nii, et selle formati midagi, sa olen vähem proovisid. Kelvin, sa elad küll kaasa ja tuled kaasa, aga sina Kelvin täna süüa ei saa. Ja nii enne. Juhkar fail pigem. Eriti kui ta just kaitseväest tuli, nagu tal peaks olema mingigi kogemus nagu veel hullema nagu... Mis seda on? Mitte tarkpära, vaid nagu olmega nagu, jah, nagu veel hullemaga kogemus.
mul peaks olema kartuliplaadimisel peaks tarkvara peaks paigas olema. Võiks nagu juurde teha. Ma väga aru, see millest tegelikult probleem on, aga tehke juurde. Ja jälle seletavad need kõige rohkem, kes mitte midagi kõigeis, kõige pole mitte korradagi teinud. No, kas on torjas või? Ütle, mis asja? Igal vennal ongi neli kartuli viilu siukest. Miks sa? Kas oligi söök lihtsalt kartul või? Sibul ka, jah. No, sibul ka, jah, sorry. Võt, see on parem kui see pasta. See ei ole võimalik. Sul on neli kartuli tükki ja sa ikka ütled, et see on parem kui pasta. Kui sit see pasta pidi päriselt nagu olema, ma ei saa aru sellest. Ja nüüd on aeg teie teosed esitleda ja neid ka hinnata. Minuga koos on ka külaliskohtunik. Jenna Fokin! See on päris epik. Marko Tasane! Sa veel tähele pole pannud, ma olen surnud. ma nägin, et sa oled surnud. Vaikselt võtta hing hakkab seest ära minema. Kuidas ma pean seda edasi vaatama? Kuidas ma pean edasi vaatama seda normaal? Strippar hakkab hindama nüüd. No tere, tere! Jaa, ma olin raaselt nagu ei ole nii. Ta on päris vahva tegelane. Nii palju kui mina teda tean, pigem inimesena ta ei meeldi mulle. Kodusema nimega strippar Marko on legendaarne meelelahutaja. Oma värvikasse loomingusse lisab ta alati parajalt huumorit ja eneseirooniat. Kõige pullind asjad veel on see spordipäev ikka. Spordipäev. See oli bängir tegelikult. Ei suuda. Marko kujundab ja sageli ka õmbleb oma fantastilised kostüümid ise. Nii et kes muu kui mitte tema võiks anda hinnangu meie osaliste kostüümidele. Ükskõikes. Esimesele näitavad oma fantaasia vilju Kelvin ja Kevin. Nemad loobusid ette antud lõigetest ja kuna lennukas oma looming ei mahtunud kummalegi selga, võtsid nad modelliks Perdi. Selline elektropugi natukene meenutab. Ma ei tea, mis see tähendab. Ma olen... 80-90. Vaata, kui palju nahkad on seal taga näha. No, kui keegi oles 80-90 üks asjaga vastutunud, sa oled lõuga saanud. Reaas või kuulin. Siis sa oleks kuuli saanud. Marko nägemis oli seljas ikka Dolce & Gabbana. Mingi hetk tuleb see, kus ta ütleb, et Jordani pusa 95€. Saara püksid 39€. Plätud igajast 11€. Saara sokid 5€. Tikis alus püksid 5€. Ja nüüd Marko ütleb, et tema säär 10 280€. Kuldkett 500 089€. Tegelikult dekoltee võis ka ees olla sama suur. Ma võin kleidi panna küll, aga täiesti riietada niimoodi nagu... Kevin ja Teppo seda teevad? Räägiks siis, seda ma ja nagu ei teeks. Kui selline mingi piir nagu ikkagi on. See on siis juba džunglifilm X Humana. X-Bank, kes on usklik nüüd. Peaasi, et mingil lool on alati mingi story. Või mingil asjal on mingi story. Kui sa selle story ära seletas, kõik on mingi, okei, jah. Sobib. Sa ei aru, jah. Valge vangimüts, rist peale tehtud. Kõik on perses, aga see lugu müüb, okei. Annab sellise elektropugi asja välja küll nagu, et... Kas sa läheksid esinema sellise outfitiga? Seda on hea nagu puruks rebida. No võt, niimoodi need punktid tulevad juurde. Sass ja Teppo alustasid mantliga, millest kukkus välja midagi muud. Teppo omas elementis ju, täitsa. Täitsa nagu show'l oleks. Täitsa nagu show'l. See imeline outfit on siis inspireeritud suvest ja maasikatest, sellepärast on ka selline punane ilus värv siin. Meenutab mulle Sheeri 60-ndate lõpul, kui ta oli selline hästi sirgete juustega ja... Mina nõustasin sellega, et mina näen välja nagu Sheeri ja see oli minu jaoks kõige suurem kompliment, mis ta mulle andis. Ka Boska ja Johanna Särgik on võtnud teistsuguse kuju. See on Johanna, wow! Damn, bro! Damn, son! Vaata, mis enesikindus kohe. Vaata, mis teeb. Vaata, mis teeb enesikindus. Ta meenutab natukene sellist huppa-puppa nätsu, mehu katit meenutab mulle ja siis ühesõnaga naba võiks veel rohkem demonstreerida, sellepärast, et see on tasemel kõht. Sofi võitis ennast kokku ja ajas pettumust valmistanud kleidikese siiski selga. Kiirelt pull-upis, vaata, need linad, võtsin linad vähendanud, tõmbas.
Aga jumal aus, kleit ei ole või? Ma olen see trukud, nagu ma olen hästi sobi, see ei sobinud või? Või ma olen lihtsalt, ei saa midagi aru, mis toimus siin maailmas enam või? Vintage kleit. Väga kift kleit sõna otseses mõttes, aga... Natukene liiga odav. Parima show võiks saada see, kes võttis kõige kiiremini ennast peaaegu paljaks. Ma arvan, et see ikka müüb. Ja siis parim show Kelvin ja Kevin ja Bert. Ja. Kõige seksikam oleks Sherry Brilli. Tepo ja Sass siis kõige seksikamad. Opa. Kõige nunnum oli täna mullitaja siiski. Ta oli nii nunnun ja armas. Kõige elegantsem oli otse loomulikult võrratu kleidikandja. See kleid sobib nii päeval õhtul. Kui ka hilis öösel. Ja Marko karakter tuli välja nüüd lõpuks. Finishi sirgel, seda aru, tuli Marko karakter. Ta ei suutnud enam tagasi. Ei, enam suutnud. Palju enne Ingrid ja Sofi, te olete kõige kantsemad. Marko poolt on teile ka retrohõnguline eksootiline auhind. Ei. See on siiski ananas, mis oli 80-ndatel ja isegi veel 90-ndatel väga suur defitsiit. Sellega tehti pilte. Jumal tänatud. Kartsid, et stripper hakkab esinema? Jah, ma kartsin seda ja seda ei tulnud. Ja mul on tuju hea need jälle. Kassi koor teil siin on nagu. Nüüd ma maha magasin. Veits seal oleks juurde valada. See hetk või aju rakkud on täiesti tüüad ja mitte midagi ole. Ma olen seal mingi... See ei ole võimalik, et neil öeldi, nii, palun nüüd istuge siia maja ette ja kõik hakkate siis rongisõidu laulu pudelisse puhkuma. Jah. Kohutav. Aeg on valida selle saate kõige parem kaaslane. Kooška, sina olid seekord väga tubli. Kevin, sa näed väga hea välja. Sa oled inimeste jaoks olemas ja majakaaslased räägivad sinust väga palju head. Parem mina olen nagu kõige vähem teinud. Mulle meeldib Kevini ausus. Väga tore. No nonsense. Ja, ma ei tee sittagi, ma tean seda, mul on pohv. Täpselt. Ja parem kaaslane on Kelvin. Sa oled majakaaslaste jaoks alati olemas ja toetad neid nii heas kui halvas. Mis just juhtus? Kelvin sai ühe hala. Pirdilt. Mina sain kaks. Mina sain ühe. Enda. Ja Kevin sai kolm. Kui nagu f***eks pead olema, et nagu päriselt hääletad enda poolt. Väga. Ja sa oled, kuidas nagu Kelvin võitis, kuidas see võimalik? Meil oli õmblemis challenge. Jah. Ja Kevin tegi kogu selle tööle. Ei. Ei vä? Ei. Päris ta tegi kõik asjad. Kõmm! Shut the f***! Tepo, türa reaast, ma ei jaksa kuulata. Ma lähen loom tervitama koos Johannaga. Our boy makes Mickey moves! Mame! Meie seekordne esimene paar on Kooška ja Sofi. Järgmine paar, Bert ja Ingrid. Kolmas paar, Kelvin ja sina, Kelvin, jagad tuba koos Tepoga. Viimane paar, Johanna ja Sass. Aitäh. Kutsud on jää väga nüüd. Palju vastu puud. Mul on kodus üks väike armas kiisu. See ongi kurb, et ma ei näe oma väikest kiisut enam. Ei saa talle ka pai ja kalli teha. Joo! Kõik loomad on nii armased. Ma ei suuda mingi isa tõelda, et mingi loomad ei ole armased. Mulle meeldab, et kõik mulle... Ei, Kevin ütleb, et ta vihkab loomid. Ma saan aga Johannaga. Jah. Saad lõpuks romantikat tähedama. Kui sa hindaksid,
Johan ja Kümne päris ka, kui palju seda annaksid. 8,5. Uu, need 1,5 kadusid. Miks? Mis tal viga on? Ta oleks pidanud 10. Et... Ilmse helgilt. Oletame, et neil läheks mingi teemaks. Ja siis sa pärast kuuled, et on 8 ainda. See on bro, what? Aga kas sa soovid teha üldse asja? Ma tegelikult ei pannu sealt Perdi poolt. Ei olnud, jah? Ei, pannin enda poolt. Kelvin. Ei sa viitsid. Ma olin enda poolt hääle. Come on, Kelvin. Miks sa nii tegid? Wow. Aga kuskil pidi järel olema, mis ma sellest varem aru ei saanud? Ei tea, sest et kõik loeti ette. Aga sa ei arva, et Kelvin seda teeb. Ja valetab ka kõikidele. Ma olin Perdi. Kas kõigi osaliste maskid langevad juba järgmises osas või jäävad püsima? Korraks jäi 10 minutit enne lõppu, mul oli hea töö jälle. Ja ikka lõpeb niimoodi, et kõik on perses. Pettumusega. Teeme 8000 like ja vaatame selle saate siin lõpuni ja siis lõpame viimaseks 10 tonni. Jep. Kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe ja pane bell notification, et sa järgmist videot maailma kaks, aga seni olge tublid. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, пока. Привет, Андрей. Привет, Андрей.